Обновился полностью зал. Стены другие, освещение другое, всё хорошо. Это вообще здорово. Классно. Учкисьёс понна огдышем зал туннэ зэмзэ но тодмантэм воштӥськемын. Дубитель культура юртлы 44 ар ини. Та дыр ӵоже татын вал корт борддоръёс но липетъёс. Соос тылпулэсь утиськонъя куронъёсты чакласа лэсьтэмын вал. Соин ӵош акустика ласянь туж курадӟизы. «Местный дом культуры» программая тупатъян ужъёслы но залысь креслоослы воштонлы 3,5 миллион манет висъяськиз. Коньдонэн юрттӥз муниципал кылдытэт но. Со выль зал луиз. Отчы коньдон висъям бере со выль сямен адӟиське и адямиос но, гуртын улӥсьёс, бускель гуртъёсысь адямиос, мыло-кыдогес ветлозы со ужрадъёсыз, кудъёсыз ортчозы та культура юртъёсын. Дубитель культура юртын 20-лэсь ятыр творчествоя огазеяськонъёс ужало. Карын улӥсьёс асьсэды утчало театр, вокал, хореография, фольклор, хор удысъёсъя. Выльдӥськонэз ваньзы чидатэк витизы. Туж бадӟым шумпотон. Ну, конечно, трос ужано на, везде юрттэт кулэ милемлы, не только бадӟым залмес лэсьтыны, но и фойемес, тани фойемы ми куре ремонт, кабинетъёсмы кулэ. «Местный дом культуры» проектэз улонэ пыӵатонлы туэ 31 миллион манетлэсь уно коньдон висъямын вал. Ӵектос куинь арлы чакламын. Вуоно арын со ужзэ азьланьтоз. Чакланъёсъя, котькуд ёрос миллион манет пала басьтыны кулэ. Дубитель культура юртын кайта укнооссэс воштозы шуыса оско. Татьяна Трофимова, Дмитрий Вороновнин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.